Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qali. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Daras Malfuzat Hazrat Imam Mahdi Masih Maud alaihi salatu wassalam. Sambungan dari tajuk prinsip pengabulan doa. Hazrat Masih Maud alaihissalam bersabda, inilah prinsip pengabulan doa. Dalam mengabulkan doa, Allah Ta'ala tidak menurut pada kerisauan dan keinginan kita. Lihatlah betapa seorang ibu itu sangat menyayangi anak-anaknya. Dia, yakni ibu, berhasrat agar tidak ada bahaya yang menimpa anaknya. Tetapi jika sang anak berdegil dengan tidak semena-mena dan menangis sambil meminta pisau yang tajam atau bara api yang sangat panas yang menurut pandangan anak kecil itu yang merupakan benda atau barang yang berkilat atau berkilau dan cantik, adakah sang ibu, walaupun di sebalik rasa cinta dan kasih sayangnya yang sejati terhadap anaknya, akan rela membiarkan anaknya mengambil bara api yang menyala itu, lalu membakar tangannya, atau dengan memberikan pisau belati yang diminta oleh anaknya tadi itu, lalu memotong, melukakan atau membelah tangan anaknya? Sudah tentu tidak. Dengan prinsip yang sama kita dapat memahami prinsip pengabulan doa. Saya, yakni Hazrat Masih Maud alaihissalatu wassalam, sendiri berpengalaman dalam hal ini. Apabila ada bahagian yang memudaratkan dalam doa tertentu, maka doa itu pasti tidak dikabulkan. Perkara ini dapat difahami dengan sebenar-benarnya, bahwa pengetahuan kita tidaklah diyakini dan benar sepenuhnya. Ada banyak perkara yang kita lakukan dengan senang hati, menganggapnya diberkati, dan pada pandangan kita sendiri, kita menganggap hasilnya juga turut sangat diberkati. Tetapi akhirnya ia berubah menjadi kesedihan dan musibah. Ringkasnya, tidak dapat dikatakan bahwa semua keinginan manusia itu adalah betul, disebabkan manusia itu lalai dan alpa. Karena itu sudah semestinya sebahagian keinginan mereka itu memudaratkan, dan sekiranya Allah Ta'ala mengabulkan ia, maka ia jelas bertentangan dengan rahmat ilahi atau sifat Allah SWT, yaitu Ar-Rahman dan Ar-Rahim. Hal ini merupakan suatu perkara yang benar dan diyakini, bahwa Allah Ta'ala mendengar doa-doa setiap hambanya dan mengurniakan pengabulan padanya. Tetapi tidak bagi setiap keinginan yang bodoh. Kerana merasa teruja, manusia berdoa tanpa melihat pada kesan dan akibatnya. Tetapi Allah Ta'ala yang pada hakikatnya menginginkan kebaikan dan mengetahui akibatnya, menolak permohonan doa seperti itu dengan mengambil kira pada kemudaratan dan akibat buruk yang boleh menimpa pada seseorang sekiranya doa itu dikabulkan, dan dengan penolakan doa itulah merupakan pengabulan doa baginya. Oleh itu, doa-doa yang menghindarkan manusia dari musibah dan kesedihan, Allah Ta'ala mengabulkan ia, namun doa yang memudaratkan dikabulkan dalam bentuk penolakan.
Saya telah menerima wahyu berikut berkali-kali yang berbunyi, ujibu kulla du'aika. Maksudnya, aku akan mengabulkan setiap doa engkau. Dengan kata lain, setiap permohonan yang pada hakikatnya bermanfaat dan berfaedah akan dikabulkan. Apabila saya memikirkan perkara ini, ruh saya dipenuhi dengan ketenteraman dan kegembiraan. Ketika kali pertama saya menerima wahyu ini, lebih kurang 25 atau 30 tahun yang lalu, saya berasa sangat gembira kerana Allah Ta'ala pasti akan mengabulkan doa-doa saya yang berkaitan diri saya atau anggota jemaat saya. Kemudian saya berfikir bahawa dalam hal ini sedikit pun tidak boleh berlaku bakhil, kerana ini adalah nikmat ilahi dan Allah Ta'ala telah berfirman mengenai sifat-sifat orang muttaqi di dalam surah Al-Baqarah ayat 4, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Maksudnya, dan mereka membelanjakan sebahagian dari apa yang kami rezekikan kepada mereka. Oleh itu, saya telah menetapkan prinsip ini untuk para sahabat saya, sama ada mereka mengingatkan saya atau tidak, sama ada mereka dalam keadaan terancam atau tidak. Saya selalu mendoakan untuk kesejahteraan mereka dalam urusan keagamaan dan keduniaan mereka. Tajuk yang kedua, syarat-syarat pengabulan doa. Selanjutnya Hazrat Masih Maud alaihissalam bersabda, namun hal ini juga perlu didengar dengan teliti, bahawa untuk pengabulan doa juga terkandung beberapa syarat. Di antaranya, sebahagian adalah berkaitan orang yang berdoa dan sebahagiannya adalah berkaitan dengan orang yang memohon doa. Untuk orang yang memohon doa adalah perlu supaya memerhatikan pada ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan sentiasa takut pada sifat ghaninya, serta berusaha menjadikan perdamaian dan sifat belas kasihan sebagai lambang pribadi. Gembirakanlah Tuhan dengan ketakwaan dan keikhlasan. Dengan cara demikian, pintu pengabulan doa juga pasti akan sentiasa terbuka. Jika dia membuat Allah Ta'ala menjadi marah atau murka, lalu menegakkan kerosakan dan peperangan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, maka kejahatan-kejahatan dan dosa-dosanya itu akan menjadi penghalang dalam jalan doa, dan pintu pengabulan doa akan tertutup rapat untuknya. Malfuzat jilid 1 edisi bahasa Urdu halaman 91 hingga 92. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.